Kamusta po? Kamusta yung batang matakaw? Ha? Kamusta, nak? Kala ko natutulog ka na nung binaba kita, nakapikit ka ya. Oo. Opo. Pinaprank mo si nanay? Ha, anak? Pinaprank si nanay, no? Oo. Kalikot-likot. Opo. Ang likot-likot mo, no? Ah, hindi. Naantok na, ayaw pa matulog. Ay siya. Isha? Isha, sino tinitingnan mo dyan? Ha, andyan ba si tatay? Sino tinitingnan mo? Anak. Oh. Likot-likot, tinatanggal yung mittens. Ha? Oh. Oh. Laro na laro. Mamaya gutom na naman. Nanak. Oh. Ganda-ganda naman ng baby ko na yan. Smile, nak. Smile. Oh. Ganda-ganda naman ni Isha. Oo. Dandang bata. Oh. I love you, anak. I love you. Oh.